Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: Приморск ақыҭа аԥсҭазаашьа, аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥысшьа. Ижәытәӡатәу аԥсуа дыргақәа, ажурналист Манана Кәакәасқьыр-ԥҳа лфильм аӡыргара. 120 шықәса, Бамборатәи абжьаратә ҵараиурҭа аиубилеи. Иахьа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба аилацәажәара мҩаԥигеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы игаз аиааира 25 шықәса ахыҵреи Аԥсны Ахьыԥшымра жәларбжьаратәи азхаҵара 10 шықәса ахыҵреи рҽазыҟаҵара иазкны. Аԥсны Ахада иазгәеиҭеит ари аныҳәатә ус мҩаԥгатә ҭакԥхықәра дула ишазнеитәу. Рауль Ҳаџьымба аминистррақәеи аусбарҭақәеи рнапы ианиҵеит аусмҩаԥгатәқәа рыплани урҭ ирыҵаркуа ахарџьи реиқәыршәара аамҭа кьаҿк иалагӡаны. Аҳәынҭқарра Ахада адҵа ҟаиҵеит иара убас ахақәиҭра ашҭеи ақалақьқәеи араионқәеи аныҳәа рзырхиаразы. Аҵыхәтәантәи амшқәа рзы асоциалтә еимадарақәа рҿы иалацәажәоит аҵарауаҩ Игор Марыхәба ишәҟәы «Аԥсны аҭоурых азҵаарақәа реицакра» захьӡу. Ари аҭыжьымҭа уанаԥхьалак иубаратәы иҟоуп ицәыриго азҵаара афактқәа рыла ашьақәырӷәӷәара акәымкәа, лымҳаҭасла, гәҭахәыцрала мацара ишеиқәыршәоу. Абас ахҳәаа азыҟанаҵоит ари аҭыжьымҭа Аҳәынҭқарра Ахада ипресс-маҵзура. Ҳтәыла аҭоурых ҿыц иадҳәалоу аполитикатә фактқәа наукала иҭҵааны ахәшьара рыҭара ацымхәрас, ашәҟәы автор ишьҭишьҭихуа атема исубиективтәу ахәшьара аҭара хықәкыс иҟаиҵоит. Аҵарауаҩ гәыԥҩык иналукааша аԥсуа интеллигенциа, аԥсуа литература ашьаҭаркҩы Дырмит Гәлиа раԥхьа днаргыланы русура иаиҭо ахәшьара аҵабырг акырӡа иацәыхароуп ҳәа рҳәоит ҳауаажәлар рыҩныҵҟа, азгәанаҭоит Аҳәынҭқарра Ахада ипресс-маҵзура. Уи иаҷыданы инаҵшьны иазгәанаҭоит уаанӡагьы Игор Марыхәба ишьҭиххьаз атемақәа, насгьы иҭижьхьаз аԥсуа жәлар реиҿажьра алзыршоз аусумҭақәа шракәыз. Аҵарауаҩ аус ахьиуа Аԥсуа ҭҵааратә институти Аԥсны анаукақәа ракадемиеи рыбжьы ақәдыргар рыхәҭоуп ас еиԥш аԥсуа интеллигенциа рыхәҭак раҳаҭыр лазырҟәуа аҭыжьымҭа ҳәа. Алкаа ҟаҵоуп Аҳәынҭқарра Ахада ипресс-маҵзура иҟанаҵо аҳәамҭаҿы. Ԥшьымз раԥхьа Гәдоуҭа араион Приморск ақыҭан Аԥсны атәылахьчара аминистрра абџьари аџьаԥҳани рыҵәахырҭаҿы аԥжәара ҟалеит. Уи иахҟьаны аԥхасҭа ӷәӷәа рыҭан ааигәа-сигәа иҟаз анхацәа рыҩнқәа. Уажәы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ахьынӡанаргахьоу еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аамҭа еилашымҭазы, август 2 ашьыбжьышьҭахь аԥжәара ҟалеит Приморсктәи абџьари аџьаԥҳани рыҵәахырҭа ахыбраҿы. Иҭахеит аԥсшьаҩцәа ҩыџьа, аԥхасҭа ӷәӷәа рыҭан анхацәа рыҩнқәа. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҽхак аилкаара зиаԥҵаз аҳәынҭқарратә комиссиа напхгара азиуеит аԥыза-министр Беслан Барцыц. Акомиссиа аилатәарақәа раан ишьақәыргылан иҟаҵатәыз аҩнқәа рхыԥхьаӡара, ирықәхарџьтәыз аԥара. Ақыҭаҟны 100 ҩнык инреиҳаны аԥхасҭа ыҟан, 100 ҩнык инреиҳаны. Ахыбқәа, аԥенџьырқәа, 40 ҩны ахыбқәа ԥсахтәуп. Асметақәа ҟаҵоуп, аԥара иазоурышьҭыр, уи аусутәқәагьы аҵыхәтәантәи иҟынӡа инаргоит ҳәа ҳгәанала. Ус дара аргылаҩцәа рнапкымҭа, русумҭа ахә шԥоушьо? Иҟарҵо бзианы иҟарҵоит. Аԥшәмацәа ҽԥныҳәа ҳәа акыр рымоума? Акымзарак, акымзарак. Ус, нас, апроблема иҟоуп, апроблемақәак, абри аматериал хәыҷык, нас, инахәҭоу ирзаагом, егьи убри аҟынтәи хәыҷык апроблемақәа адҳәалоуп акәымзар, егьыс, Аусқәа цәгьамкәа ицо. Цоит. Излаҳбо ала, абри ашықәс ҿыц ааиаанӡа ахыбқәа ҟарҵоит, нас аҩныҵҟа аусутәқәа, уи нас инагӡахоит. Приморск ақыҭан ҿыцны иргылатәуп аҩнеихагылақәа ҩба, урҭ рыҟаҵара иалагахьеит. Ҭоуман Ҭраԥшь аԥжәара ахьыҟалаз дазааигәан дынхон. Ауасацәа иҩны аҩбатәи аихагыла ашьҭыхра иаҿуп. Абетонҵәҟьатәи ҟарҵан, аҩбатәи аетаж иаҿуп, амҩа абжьара иҩеихьеит. Ну, иҵегьы хәыҷык иццакызаргьы ҳҭахуп, аха. Ақыҭаҿ ҿыцны иҟаҵатәуп ҩеихагылак иҟоу аҩнқәа 11, дара рахьтә хԥа иаарласны ирхыбуеит. Абас еиԥш иҟоу аҩнқәа акы аԥшәмацәа аҩналаратә аҟаҵара 6 миллион мааҭ инареиҳаны иагоит. Зынхарҭақәа аԥхасҭа роуз аԥшәмацәа ирҳәон аусурақәа цәгьамкәа ишеиҿкаау, аха иҟан згәы намӡозгьы. Аус уцәықәыргеит, дара иҷыгәӡа аус руан, ҳаздыруам, материал ҳамам, ани ҳамам рҳәеит, иқәганы иргеит. Хыҵакырҭа ҳамаӡам, шәнеиргьы ижәбоит, шәаҵамин рҳәеит, аха уаҳа царҭа ҳамаӡам, иҟаҳҵо ҳаздыруам. Ауасацәа зегь раԥхьа хықәкыс ирымоуп аҩнқәа рхыбра, егьырҭ аусурақәа ианрылаго анаҩс ауп. Уи азы еиқәыршәатәуп апроект-сметатә шәҟәқәа, убригьы иаҭахуп аамҭа маҷымкәа. Ари аҭыԥ аҿы акәын абџьари аџьаԥҳани рыҵәахырҭа ахыбра ахьгылаз. Уажәы уи аҭыԥ рыхьчоит Аԥсны атәылахьчара аминистрра аруаа, избанзар, имаҷҩым арахь ихаланы акы нхазар ҳәа иԥшаауа, мамзаргьы баша избарц зҭаху рхыԥхьаӡара. Иԥымжәаз аминақәеи ахқәеи раԥхьа Аԥсны атәылахьчара аминистрра аруаа ирԥшаауазҭгьы, еиҵырхуазҭгьы, уажә хадаратәла уи рнапы алакуп Хело-трасса ахаҭарнакцәа. Дара ражәақәа рыла, уажәы идрыцқьоит анхарҭа ҩнқәа рыкәша-мыкәша. Ари аус ахыркәшара иадхалар ҟалоит ҩышықәса инарыцны, ианаамҭоу афинанстә цхыраара роур. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Борис Ҭарба ихьыӡ зху Бамборатәи абжьаратә школ 120 шықәса хыҵит. Ари аныҳәа азгәазҭоз рхыԥхьаӡараҿы иҟан ҳкорреспондентцәагьы. Шәахәаԥш Дениза Гергиаԥҳа иазлырхиаз анҵамҭа. Иарбан ныҳәоу ҳҽаззыҟаҳҵаз? Ҳара ҳашкол 120 шықәса иахыҵит. 37 шықәса ҵуеит Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы ҳәа ахьӡ зыхьӡу Има Владимир-иԥҳа Черекбаиа Бамборатәи ашкол аҿы аус луеижьҭеи. Лара аиҵбыратә классқәа рҵаҩцәа аҵара длырҵоит. Арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны иоулышьҭхьеит 10-ла аиҵбыратә классқәа. Арҵаҩы ааӡаҩ Има Владимир-иԥҳа агәра ганы дыҟоуп, лара есышықәса лымч-лылша иацызҵо, аҵара злырҵо, лхатә хәыҷқәа реиԥш шилбо, есымша ахәмарреи аччареи зцу лҵаҩцәа шракәу. Сара сзыҳәаны ашкол аԥсҭазаараҿы зегьы иреиӷьу ҳаисшьоит. Сара сзыҳәаны ашкол аҿы актәи акласс инаркны аҵаҩцәа исыдыскыло схатәы хәыҷқәаны исыԥхьаӡоит. Санрылаԥшуа, зегьы рхаҿы ирнызбаалоит схатәы хәыҷқәа. Убри акәзаргьы ҟалап, сара абрысҟак агәабзиара ааӡараҿы, аҵараҿы исызҭо алшара. Аҵаҩцәагьы лара убасҵәҟьа илзыҟоуп, ахәыҷы узныԥшыло асаркьа даҩызоуп, иурбо, иуҭо еиԥш ауп иуаауа иара иҟынтәи, лҳәоит арҵаҩы. Сара аҵара бзиа избоит ашкол аҿы. Сара ашкол даара исгәаԥхоит, ара сҩызцәа ауп, ҳахәмаруеит, аурок аҵара ҳҵоит. Сара раҵкыс апредмет бзиа избоит аматематика. Сара сырҵаҩцәа даара бзиа избоит. Ашкол 120 шықәса ахыҵра ныҳәа дууп араҟа аҵара зҵоу аҵаҩцәа рзы. Ргәы ацԥыҳәаны есыҽны ашкол ахь иныҟәоит. Араҟа сара исгәаԥхоит арҵаҩцәа изаҳзеиҭарҳәо аурокқәа, избанзар иҵегьы сара ара сҩызцәа, сҭаацәа реиԥш избоит. Сара ара аамҭа бжарак схазгоит. Сара исҭахуп ҳара ҳашкол иҵегь иҭбаахарц, исҭахуп иҵегь иԥшӡахарц. Бамборатәи абжьаратә школ аҿы аус руеит 52-ҩык рҵаҩцәа. Ашәышықәса азбжа еиҳаны зыԥсҭазаара аҵара аус иазызкхьоу реиԥш, иҟоуп ааскьа аусура иалагазгьы. Арҵаҩы занааҭ алызхыз зегьы ирымоуп еицырзеиԥшу аҟазшьа. Аҭоурых дызмоу ашкол ахь ҳшьапы анихаҳга нахыс, бзиа иҳамхабеит, рҳәоит дара иахлафшәа. Иахьазы Бамборатәи ашкол аҿы аҵара рҵоит 698-ҩык аҵаҩцәа. Иара аус ауеит ҩ-мшыԥҵәак рыла. Иҟоуп аԥсуеи аурыси рсекторқәа. Аԥсуа секторқәа рҿы аҵара зҵо рхыԥхьаӡара кырӡа еиҵоуп аурыс аасҭа. Ашкол раԥхьаӡа акәны ианаадыртыз зынӡа ҩ-класск ракәын иҟаз, иара иаурыс школын. Бамбора Урыстәыла архәҭа ахьыҟаз иабзоураны араҟа ирацәан аурыс ҭаацәарақәа. Убри аҟнытә ашкол аҿы рҵаҩцәас аус зуаз аруаа рыҳәса ракәын. Еиҳаракгьы аҵара зҵозгьы дара рхәыҷқәа роуп. Бамборатәи ашкол аҿы 11 класс аадыртит 1972 шықәса рзы. Иара аԥсуа-аурыс школны иҟарҵеит. Аус зуа арҵаҩцәагьы аҭыԥантәи аԥсуаа роуп. Ирацәаҩуп ашкол аушьҭымҭацәа, Аԥсны анҭыҵ еиҳау аҵараиурҭақәа ирҭало. Иҟоуп иахьҭоу аҵараиурҭақәа рҟынтәи ашкол адиректор лыхьӡала аҳаҭыртә грамотақәа анырзаарҭиуагьы, аҵаҩцәа адырра бзиақәа ахьрырҭо азы. Ари еиҳау ҽхәаԥхьыӡ ыҟам ҳара ҳзы, рҳәоит арҵаҩцәа. Бамборатәи аԥсуа-аурыс школ 120 шықәса ахыҵра иазку аныҳәатә концерт еиҿкаан Гәдоуҭа акультуратә хан аҟны. Ахәаԥшцәа идырбан ашкол аҵаҩцәа еиҿыркааз ашәаҳәара акәашаратә концерт, иара убас атеатралтә қәыргыларақәа. Дениза Гергиаԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ашәҟәыҩҩцәа ҵарауаа дыргәаладыршәон иахьа апоет, дышқәыԥшыз зыԥсҭазаара иалҵыз Иасон Џьапуа. Имҩаԥысит арҿиаҩы диижьҭеи 70 шықәса аҵра иазкыз астолгьежь. Ҷлоу ақыҭа Аимара аҳабла иааӡаз, 24 шықәса зҽырҭагылаз, машәырла зыԥсҭазаара иалҵыз апоет қәыԥш Иасон Џьапуа дхәыҷы аахыс ашәҟәаԥхьара хҭакны иман. Ажәеинраалақәа рыҩра, агәыбылра икит ашкол данҭаз. Анаҩс урҭ икьыԥхьын усҟантәи аамҭазы иҭыҵуаз агазеҭқәеи ажурналқәеи рыҟны. Апоет иажәеинраалақәа еихышәшәа ицоит, аҵакы рымоуп ҳәа азгәарҭон иқәгылоу зегьы. Иасон Џьапуа ҳәа иахьа ҳара ҳазлацәажәо, сара сгәанала, макьанагьы иҵегь аԥсуа литературеи апоезиеи рганахьала есааира иаҳа аамҭақәа цацыԥхьаӡа иаартлатәу авторны дсыԥхьаӡоит. Избанзар, иара иҩымҭақәа убриаҟара иҵаулоуп, хшыҩҵак нагӡак змам жәеинраалак ыҟаӡам, апоемақәа ракәзаргьы убыс, абалладақәа, ажәабжьқәа ракәзаргьы убыс. Апоет иқәра шмаҷызгьы дзыхьӡаз рацәоуп. Идунеи аниаԥсах ашьҭахь иаанхеит имаҷымкәа иҩымҭақәа. Урҭ зегь шәҟәык аҳасабала реиқәыршәара дахьымӡаӡеит. Иҩымҭақәа рыхәҭак аус рыдуланы, 79 шықәса рзы апоет Платон Бебиа «Ақәыԥш амҵәыжәҩақәа» ахьӡ ҵаны шәҟәны иҭижьуеит. Анаҩс Иасон Џьапуа иҩымҭақәа реизга акьыԥхь ахь ицәыригоит апоет Енвер Ажьиба. Аиаша шәасҳәап, ихатәы аасҭа иџьабаа адбаланы, ихатәы уи даҽа шәҟәык еиҭаиҩыргьы илшон, аха абасҟак аџьабаа адбаланы, иахьа ҳнапы иаку абни ашәҟәы зыбзоуроу, ихаҵкы сцеит, Енвер Ажьиба иоуп, сыхәҭаахьалагьы, ҳҭаацәа рыхьӡалагьы, ҳаиашьара ахьӡалагьы са иҭабуп ҳәа иасҳәоит. Апоет Иасон Џьапуа диижьҭеи 70 шықәса аҵра иазку астолгьежь еиднакылеит апоет қәыԥш ипоезиа абзиабаҩцәа. Урҭ иазааҭгылон апоет иԥсҭазаареи ирҿиаратә мҩеи. Досу игәалаиршәон арҿиаҩы идҳәалаз ахҭысқәа. Убасгьы апоет изкны имҩаԥгаз астолгьежь аҿы иқәгылоз аҵаҩцәа апоет иажәеинраалақәа ирыԥхьон. Сыԥсадгьыл Аԥсны, уара уҟны саԥшәымоуп, угәеисбжьы исныруа сыцәоит сыԥхьаӡа. Угәыразреи уцқьареи сара исымоуп, угәышԥы сықәлан сныҟәоит сыӷәӷәаӡа. Иасон Ламшьаҵә-иԥа «Ажәеинраала» захьӡу иҩымҭақәа реизга иагәылалеит изылгам ипоемақәа, иажәабжьқәа, иповестқәа, ибалладақәа, истатиақәа. Урҭ зегьы аԥхьаҩ игәаҵанӡа инеиуеит ҳәа азгәарҭон зегьы. Аԥсҭазаара иаҵоу агәырӷьарақәа зегьы рнысра иахьымӡаз апоет қәыԥш иажәеинраалақәа наунагӡа аԥхьаҩцәа ргәаҵаҿы иҟазаауеит. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳтәыла ақалақьқәеи араионқәеи рҿы аҿари ашкол хәыҷқәеи алархәны асеминар еилацәажәарақәа мҩаԥысуеит. Ари аус раԥшьгамҭоуп Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла аҟны еиҿкаау алитераторцәа ҿарацәа аус рыдуларазы акомиссиеи алитературатә клуби. Хықәкысгьы ирымоуп аҿар рахьынтә абаҩхатәра ҿыцқәа ралԥшаара. Убас ааигәа Гагра араион акультура аҩны аҟны еиқәшәеит алитература абзиабаҩцәа. Аиԥылара иалахәыз ашәҟәыҩҩцәа раԥҵамҭақәа ирыԥхьеит, ажәеинраалақәа ирыԥхьеит иара убас аҵаҩцәагьы. Ҳәызба ссирӡак акыр-кырҳәа, ӡырыччоз, ӡырыччоз, амца скызар аԥыр-ԥырҳәа, измааноузеи, измааноузеи, слышьҭамлакәа ашыр-шырҳәа, сызлатәоузеи, сызлатәоузеи, слыхьӡаӡаргьы афыр-фырҳәа, сызмаҭәоузеи, сызмаҭәоузеи. Аԥхьаҟа аус ҳгәы иҭоуп, араионқәа зегьы ҳанрылслак ашьҭахь, иааиуа ашықәс азы ааԥынра иахымгакәа Аҟәа имҩаԥаагар ҳҭахуп алитераторцәа ҿарацәа рсеминар раԥхьаӡатәи, Аԥсны зегьы алархәны. Уахь инаҳԥхьоит хымԥада араионқәа рҟынтә ахаҭарнакцәа аҩра знапы алаку, уахь агәырҵҟәыл ҷыда змоу, алитературахь раԥхьатәи зшьаҿақәа ҟазҵо аҿар, ақәыԥшцәа, ашкол хәыҷқәа, ажәакала. «Ажәытәӡатәи аԥсуаа рдыргақәа», абас ахьӡуп ажурналист Манана Кәакәасқьыр-ԥҳа аԥсуа ҵарауаа алархәны иҭылхыз адокументалтә фильм. Иахьа имҩаԥган уи аӡыргара. Ҳкорреспондентцәа иаздырхиаз анҵамҭа шәахәаԥш. Ажәытәӡатәи аԥсуаа рдыргақәа ҳәа захьӡу ари афильм хымз инарзынаԥшуа аус адырулан, уи иалахәуп Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы аус зуа аҵарауаа. Дара еиҭарҳәоит аԥсуа дыргақәа ртәы. Уажәаԥхьа аҵарауаа иҭырҵаахьаз еиуеиԥшымыз аԥсуа дыргақәа ишрыԥхьоз, аамҭа цацыԥхьаӡа урҭ рҵакы шыӷәӷәахо. Афильм автор Манана Кәыкәасқьыр-ԥҳа илҳәеит уи уанахәаԥшлак иалукаауа шырацәоу, еиҵагылоу аҿар рзы уи шырҵагоу атәы. Ҳара ҳхықәкы иаарԥшу аҭоурых аганқәа рыҭҵаара акәын ҳәа азгәалҭеит лара. Сааҭк ицоз афильм аӡыргара иалахәын аҵарауааи астудентцәеи. Аԥсуа ҭҵааратә институт адиректор Арда Ашәба иҳәеит ари адокументалтә фильм аҿы иаарԥшу аԥсуа дыргақәа рзы еснагь аимак-аиҿак шыҟаз, уи адыргақәа зтәызтәуаз ажәларқәа шырацәаз, иахьа уажәраанӡагьы ақыҭарақәа рҿы ахархәара амоуп адамыӷақәа рынҵара. Жәлацыԥхьаӡа рхатә дыргақәа рыман, уи адырга иаҳәозгьы маҷмызт, иҳәеит Ашәба. Аинтерес шьҭыхны аҿар аӡәык-ҩыџьак уи аҭҵаара иалагеит, ицәажәоит, иара ахаҭа узырцәажәар. Ажәҩан иаҵаԥшны иҟалаша рдыруан, идырцәажәон, ари атәамка ауаҩытәыҩса итәы аҭоурых зегь ҵаулан иаҳәоит, убри аҟынтә ари лагала ҿыцуп, ари гипотезак аҳасабала аԥсуа жәлар ирымаз атәы ҳара ҳҵарауаа рыбла иабаз, иазгәарҭаз. Ҳәарада, сааҭк инарзынаԥшуа ицоз ари адокументалтә фильм аҿы иаарԥшын аԥсуа жәлар рдыргақәа, ирылацәажәан иарбан аамҭақәоу рзы уи ахархәара анымаз. Хәҭа-хәҭала еихшаны урҭ зегьы ирзааҭгылан. Фатима Гергеԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа шәшьыхуп, уахынла ақәаршҩы ӷәӷәа леиуеит, ҽынла ақәа, ақәабаа сабаагьхьа ииасуеит. Ашьха, ашьхара ҭыԥқәа рҿы асы леиуеит, уахынла 4, 10, ҽынла 5, 10 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 13 градус ыҟоуп. Абри ала амш еиқәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.